Ayirradda macciishshaasinenkenna la'aasinenke hawalle keerunni keeshshitinoonni. Tini qixxaawo ki'newa lamalate mitte higge shiqqannohu Waashingitenete noo Isaati biironniiti. Tenne qixxaawo ledo'ya shiqishannohu kalaa Saamueeli Sumbaasoha ikkanna tekinikete ogeessinkeno Sewunnet Temesgeeniho ledonke keeshshe. Ayirradda macciishshaasinenkenna la'aasinenke xaano galagalle techo tenne qixxaawonni xaandoommohura lowo geeshsha hagiidhineemmo. Techo qixxaawonke hananfeemmohu balanxe yawu alba ronsoommonte gede nooha yannate duduwo haranchu haranchunni kalaa Saamueeli shiima shiqisheenna ane widoo noohano shiqinshe hakkoye beeqqinummohu gedensaanni techora lame qixxaawo noonke yanna ikkitunkerono wole aristeno lexxineemmona lamenti kayinni umiti Sidaamu ilama ikkino manni shiima ikkinokkihu Addis Ababu katami giddo hee'rawota hige mannu afino xa beteley tenne muli yannanni jammare lowo manni hakko katamira ee hee'rawo mitu timirtete dayinoho mitu loosunni dayinoho mitu sammi yee kaeenti looso afi'reemmo yee daye hakkiicho qarrame noohu lowo manni no. Konni daafira isi konni huneeti malawaawo hiittooti yitawota hattee haranchunni gobbate noonke wokkilooti sokkionke marraji maseretenni ise kalaa Saamueeli xawise kaenna ise aana wuyyite assineemmo. Layinkitino yawu tanni albaannino kullummonte gede doorsha lainohunniiti assineemmo hasaawa. Doorshu kuni hige leekkihu gobbate darajinna killilete daraji assinanni doorshi kuni tenne yannara albinni woyyinoha ikkawo yine gammanteemmo daafira Sidaamu hizibeno tennera maricho assa noose? Hiitto qixxaawa noose? Doorshu kuni isi maati? Xiqimesi maati? Maranxironna doodha hoongiro abbawo gudaati maati yitannohura miidiya lainohunnino beteley miidiyu tenne mircu yannara godo'lawo roole lowote. Kuni hige tenne albaanni nummonte gede dimokiraasiyaawe hidete garramba'nanni wote togoorichi lowo geya asfallaage ikkinohura ise aanano wuyyite assineemmo እና wonaammonte gede hakkii sairo heedhawonke ariste lexxineemmo ግን kageeshshinni techo hasaawanke jammarreemmo. Anni kalaa Saamueeli hawalle keerunni dayitto techora anni nooha duduwo haranchunni shiqqi assiteenna hakkuyi gedensa hasaawinkera e'neemmo. Lowo geya galaxxeemmohe kalaa Dejene, hawalle atino keere hosootto. Techora noonke duduwi lowo geya dibatidino ikkona hakkoye kule saeemmo. Itophiyaho heedhannoti baalanta hamaanoote woyim imnete mini tenne yanna Itophiyu gobba ikkanno qarrinni lainohunninna mannu mimmito giwate mimmito shaanno hajara Maganunniwa shiqqine Magano huucci'no yaatenni baalanta imnete quchumi baalaho woshshatto assite Magano huucci'rate qixxaabbanno gede kulloonni. Wole widoonni ikkiha ikkiha ikkiro tenne Itophiyu gobba giddo Hiwahaati Itophiyu gobbara fantino xoornate sette xullo widoonni makkelaakkayu aana jammartinoha konne makkalaakkayu gane hunino gede kulloonni. Konneno macciishshate dandiinoonnihu Letena Jeneraali Baaca Debele gaazeexenyaho uyino qaalinni afate dandiinoonni. Wole widoonni ikkiha ikkiro Itophiyu hiddaase giddiwe Itophiyu layinkita wonshiraa woyite dagankera qarru iillannokki gede yite ka'eentinni Gibtse uminsata wole pilaane fushshite qixxaawote aana noota kulloonni. Kunni albaanni Kinshaashaho assinanni simimmitera Suudaanenna Gibtse Ameerikunna Yurope simimitenke la'o yitinohura. Itophiyu mangiste e'ara dandiitanno. Hatti Afriku manni ayirrinye hunate. E'e insa la'ankunni guddayenke Afriku mangiste la''a hasiissanno yite ka'e assaawe cuffe sa'inota kulloonni. Hakkunni gari gedensaannino qole kaentinni bire duuchante doogonni dodante baatto baala shorrite hadhaare hoogu gedensaanni Gibitse xa uminsanni pilaane fushshite uminsa wole doogonni gargadhitanno gede kulloonni. Hakkuno Itophiyaho dancha duduwooti. Yannate noo kageeshshaati kalaa Dejene. Kalaa Saamueeli lowo geeshsha galateemmo oottonke duduwira. Ane widoonnino tenne Hiddaasese giddiwenni fullummokkinni yawu Itophiyu mangiste muli yannara layinki wonsha assitawo gede kultiyo hoolawo erino dino yite gin konni coyi aana Gibitsenna Sudaane lowo huluullo noonke yitawo daafira tenne huluullonsara malse ikkaworicho lowo dokumente qixxeessite xa'monsara malse ikkawore lowore sokkiyo. Hakkoye haadhe ka'e xaanni ku'uri baalanka wudqi assite dee'ni xaano coyi diigeyonke uurrisalla noose waa wonsha dinose yitawota shiqishshinohura Itophiyu mangiste ane widoonni hasiisawore lowore xirate assoomma yitaworicho wucci guddayi ministerete widoonni kultiyo. እና insa hasatto halaale hasidhinota baala xiyaaqe qolloommona gin insa hakkii sa'e hasidhawoti hatti uminsa qarraati gin ikkeennano raa wonsha olaankeri dino yaannota itiyo. Hakkii sairo dammo yawu Itophiyu giddo tsaxxita lainohunni beteleye Oromiyu kilile giddo xaa geeshsha sae sae qarru leellayi nooti dianfoyite xa tenne muli yannara Naqamtete katami giddo ikkiwo bomba tugge mitte hoteele giddo mittu manni lubbamanna 10 manni geeshshi madi'rinota kulloyi. Hatti reeteoti hoteelete loossa loosaasincho ikkitanna hoteeleno gillesebete. Gin tsaxxitu mannooti hakkiicho sivile uddidhe yawu hoteelete tataqqameeti insa aana tiraa tungoyihuna leyo manni geeshshi insahura adagu iillanna 4 sivilayine ikkiyo gedeeti kulloyihuna tenne kayinni akkawaawete tsaxxitu halaafooti kultawo gede ikkiro Oneg Sheneeti abbiteyohu assiteyohu konne coye yite Oneg Shene Oromote hizbe xalaataati togo assitawo yitawore hakkeeshsha kultiyo. እና ane widoo noo duduwi haranchunni hakkeeshshaati. Xa waanna coyenke wona hasaambeemmo yinummota illira dangeemmona isi kuni Addis Ababaho hee'rahu Sidaamu ilama ikkito hiittooti? Xa tewo aristeno coyi'rammeemmohu iseetina irgix Addis Ababu ninkera waanna katama ikkirono hakkiicho yawu mannu hare hee'rahu babbaxxewo mikinaatinniiti. Mitu hakkiicho hee'rahu hakko ilame lophiyohu no. Mitu kayinni timirtete mare hakko tamaare galagale kawa higahu, mitu hakkoye looso afi're umisi heeshsho tamachaacha'eenna hee'rahuno no. Mitu dadda'layi harayi higahu no. Gin ikkiwo manni kayinni muli yannanni jammare lowoti Sidaamuyiti aja ooso hakko katamira e'awo gedeeti kulloyihuna kuri mannisi hee'rawoti heeshsho hiittoote yitaate hanni haranchunni Saami eelinni yawu ninke wokiilooti sokkiyonke duduwo information atewa noota hanni shiqqi assinke. Lowo geya galaxxeemmo kalaa Dejene. Sidaamu ilama ikkitinori Addis Ababu katami quchumira heedhannoti Sidaamu ilama egennotenni lophe kae sae hare timirtetenni lophe hakkaa hige looso afi're loosaano ikko mangistete masara beetira loosaano ikko hakkiichinni kae mangistete masara beete mangistete geeshsha iille loosiraano ikko gillete umisinni umisi daddalo fa'ne lophino mannano ikko hakkonneno lendeenna qoleno katamaho heeshsho hee'rara dandiinonkunni mitteenni kiirriha ikkiha ikkiro 90,000 60,000 geeshsha ikkara dandaanno gimmitete yitannota galaltanya ikkitiyo mannooti kultiyo duduwo macciishshate dandiinoe. Konne kayinni togoonni hee'ra lame anati heeshsho mannu hee'ranno gede kulloonnina kunni ka'ira hiitto ikkirooti yitanno hedo aantawo garinni woreemmona xaa yannate geeshsha informationete geeshsha hakkeeshshaati kulammoya dandeemmo gedenoonni qole diriirse woreemmona. Maahoy galateemmo kalaa Saami. እንግዲህ tini tenne hajo teyo kayisate dandiinoommohu mikinaatiweello dikkino. እርግጥ Sidaamu muli yannara umisi qoqqowono adhino, adharano lowo geeshsha sharramino. Tenne Itophiyaho yinanni gobba giddo hige Sidaamu keeshshino lowo yanna gobbasiiti. Katamuno waanna katamasiiti gobbasiho. Inna ikkirono kayinni yawu Sidaamu heeraahu woroonniiti hakkiichi marate mite Hawaasi ka'niro 220 kiiloomeetire ha'ne marrayiwano ikkiro shiimare fafiyoho gin hakkiichira maraahu mannu wone animmonte gede woy timirtete woy loosoho woy daddalaho woy hajate maraaho hakkiicho keeshshiyo manni shiimaho Addis Ababu giddo biranno hakkiicho tamaaroommona hakkawaro Sidaamu noohu bexaam shiima mannaati kiironsa lowo geeshsha hanseeti marrayihuna xa kayi yinayi wote xa wonati kiirono kulitto wote 95 geeshsha ikkawo yinayi wote mannu kuni shiima di ikkino lowoho. እንደውም xa ani muli yanna marummo wote nafu ikkiteyo hoteelera goxoommowa maskoote fane gobbara hige laeemmo wote woroo hasaawa manni Sidaaminyu hasaawayi harawona ka'a hinge shiimare la'nayi woteno koye barru looso loossaari koye gimbanyimma maricho loossaa ooso ninke qaale hasaabbaarino mite listirote looso loossaarino bire togoo loosi በተለይ Sidaamu hattoowa e'enna anfe diegenninoyi loosu bushaho danchaho yaa ikkitukkinni xa mannu kiiro batinyeno ikko katamu giddora fallase dayino manni lowoho Sidaamu albinni sainohona እርግጥ mitu mitu dancha gede heeraahu loosunni dadda'le tamaare fiixuyiwa mare gamba heeraahu hakkiicho mare haja guxxe higaahu mannu heeriro nafu mitte kayinni wole sayide wole gonne lowo geeshsha mararsitaatinna huluullissaati noo gedeeti xa hakkiicho ninkera duduwo shiqqi assitaanke mannooti widoonni afi'noommohu. Hakkuno lowo ooso በተለይ qixxaabbukkinni mite tamaarte ka'e looso hakkiicho afi'neemmo yite dagga haja ooso dagguro hakkiicho ofoltaawi dino, haaraansaho dino, heeshsho wuddete, mite qaaleno diaffiyo, marte hakkiicho ofoltaa wote tagaallaxxawo duuchu bushurichira እና mitu mitu suusete tagaallaxxawo hakkii sairo mooru giddo no, usuru giddo tasaqayya'awori shiima ooso di ikkiteyo yine duduwooti macciishshinoommohuna isi kuni mayiraati ikkihu togoorichi? Kageeshshi geeshsha leelliyo qarra mayira ikki? Kuni ninke manni hakkiicho mare togoo ciggire giddo ikkara ikkihu mikinaatu maati yitaawota hanni kalaa Saami hanni ate widoo noota haranchunni teenna anino gedensaa galagale higeemmo. Lowo geya galaxxeemmohe kalaa Dejene. Tini baxissawo doogono no, baxissaakki doogono noo daafira mannu afa hasiissaatena wona umo kulummohente gede Addis Ababaho noo manni kiiro bizaadete wona yummohente gede mangistete masara beetirano ikko beete mangisteteno umisinni private daddalo dadda'le lophe ha'rinohu lowo manni no. Umonsa qawaaxxire hee'rahu. Hakkiichi sa'urono Sidaamu muhuraane ikkiteori lowo daraja iillino timirte mine tamaarsiissaari umisinni lowo manni no. Na daddaluno sae hadhori lowo manni no. Kuni hakko hee'reenna hakkunni ledo noohu 6,000 9,000 geeshsha ikkannohu lowo geeshsha dancha ikkito afi'nokki gedeeti kullannihu. Konne kulammohera albaanni hanni balaxe bire ani hatte gobbara noommo waro Sidaamu taarike ise shiima ani afummo gaashirinni maricho labbawo yitaata hanni shiima kulammora hasi'reemmo. Hakkuno 40 diri albaanni ani hattenne gobbara anni'ya anga hee're lopheemmo yannara Sidaamu ilama ikkinohu katama fule huuccira agureenna loosiweelo dikko fulara nafa hasi'raakki mannaati hattenne yannara no. Hattenne yannara katama fule caamma fiirannohu, katamaho huucci'rannohu, katamaho loosannohu wole mannaati. Ninke manni hattenne yannara heeshshote dureessa mannaati. Kayinni techo hakkonne katamu looso hakkawaro loosaa manni agure sae hareenna buxichu ninkehu hakko bayicho amade gatewo gedeeti xa Addis Awawa kulleemmohu. Konne ikkino daafira mitte kulammora hasi'reemmoti maati? Lemiina lamalu gashshooti giddo duroo'me saihu lophe iillinayikkiwa xaaraati iillinohu. Buxihu kayinni horrine marrine fushshine dandiinayikki baleraati iillinohu. Konne ikkino daafira tennenni kainohunniiti mannu katama eara dandiino. Hattenne yannara Sidaamu techo dancha bude afi'ro yine kullannihu hattenne yannara hee'ranno mannaati. Sidaamaho hala'lado baatto no, buna halashshe loosi'rawo, weese halashshe kaasi'rawo, qaamatto ikka halashshe kaasi'rawo, baatto hala'ladote, saada noonsa, tennenni la'me hee'rawo mannaati. Hakkawaro kulloonninna hakkawaro loosantino taarikeeti techo Sidaamu daga Sidaamu manna baxannoho, wosincho haa'rannoho, manna gashshannoho, wole manna digiwannoho, dawoe bushshu yee haa'ranno yinanni kullayi taarike hakkawaro loosantinote. Techo nooti hiittoote yinannitera galagalle hingeemmoha ikkaana wole yanna taarike kultaana xa kayinni techo mayi makkaano yiittoha ikkiha ikkiro tenne yannara baatto ruukkitanni hadhino. Ilama lexxitanni hadhino. Batidhino ilamara loosu xullo ajjayi hadhino. Kunni kayogenni manninke kayinni oosonke tamaariyooti lowota hala'linyu geeshsha iillitino. Ikkollana rosote iillitino manninke looso loosawo base hakkeeshsha dino. Hasi'ne looso afi'nanni gari qarraho. Kunni kainohunni manninke lowo geeshsha buximate giddora eohunni Addisawu geeshsha nafa amanna annu ile kae lossira hooginohu hanqafe kaentinni amaxxe timirtete minira soqqe sayisira hooginohu oosichi wona kulleemmo manni giddo Addisawa mare busha heeshsho hee'raahunni galaawa afi'rinokkihu Hakkoye katama hee'rate coyi'nanni qaale egenninokkihu, itanno sagale afi'rinokkihu, huucci'rannohu, caamma fee kaeentinni hakkuyinni sigara xuuxanno, mooraanchoho yine shorrinannihu, usuru mine marre ikkiha ikkiro ninke manni aye usuru manni giddo nafa hoongayikkihu, hee'rara dandaannokkihu, Sidaamu taarike nafa alba noowiinni kayisara dandaanno manni Sidaamu xa Addis Ababaho noo gedeeti kullayi hee'noonni. Kunni giddo tenne igire mengede galatummokkinna galanta hasiissannonketi maati? Addis Ababaho nooti Sidaamu muhuuraan taarike ba'oonke, alaafinatu loonke ilamino manni ninkehura gobbate neeshsho gedayinohura katamu giddo woqasamaahura xonamaahura ninkerano alaafinatu noonke yite ka'eentinni Sidaamu maabara uurrisse kuni hudi'nohu sae sae sagale afi'rawo gede katama nafa loosara dandaanno gede mitte mitte pilaane fushshite dadda'le hee'raahura nafa timirtete doogo fanteenna qaalesi fa'ne hee'ra dandaanno gede assate Sidaamu uurrinsha woyini mahabari 50 birrinni 100 birri geeshsha nafa mawaaco aganu aganu asse wora jammare konne manna gatisate lowo sharro assanno gede kulloonni. Konne ikkanno woyte ani techo kulammora hasireemmoti maati? Sidaamu daga gashshaasine, Sidaama gashshitannore ayimironsa seedisse halashshite la'a hasiissi. Bire gashshootu wolu anga no. Miinjanke moorannohu wole mannaati. Baajeettenke iilla taataadhaahu wole mannaati. Xa kayinni konne baala haa'rannohu ninke mannaati. Sidaamu ilamaati, Sidaamu gashshaasineeti. Konne ikkino daafira alaafinatu noonsa. Timirtete tamaaranno gede kunni buxichu mannira Hawaasa ikko hala'lado mine minte hakko gale kaenni timirtesi tamaaranni timirtesi gobbaha ikkitino yanna mangistete shiimu kiffiyinni loosse mannano kaa'lara dandaanno, umosino kaa'lara dandaanno. Kunni ka'a Sidaamu ilamano busha bayicho marte ubbaakki gede umosi sayisanno doogo kalaqqara dandiitanno. Mitte iseeti. Layinkita kayinni togo ninkente gede iddirensa uyiteenna wole gobba woyyaawinotera hee'ranno. Qaaqquullensa dancha gede lossi'ra, tamaarsiisi'ra no, tamaara no. Hakko Itophiyaho manninninni woyyaabbino gawe afi're qarramikki hee'raahu ninkerano alaafinatu noonke. Hattee uurritino Sidaamu kominite xaandayi doogo kalanqe konne manna qarruyi fushshate lowoha ikkikkinni xibbu birri mittu manchira lowoho. Kayinni duuchu mannira shiimaho. Konne awaaxxa'ne ikko gamba yine Sidaamu gobbaa noohu ayewano hee'raahu poletiku hassaawe qacce qolle ka'neentinni mannanke mittowa qolle konne qarruyi fushshatenna hattee uurritino kominiterano badhe ikkate alaafinati noonke. Kunni ka'a mangiste calla agarrayiri dino. Mangistete ledo aqime assitinohunni Sidaamu dirshasino alaafinatesino baalunku loosa hasiissannonke. Manninke qarru qaxxalaakki gede albira baalunku hixamanye uurra hasiisaho yitannota tenne galattanyu ikkiwo bayichinni afi'noommo duduwo dagankera sayinsammora hasireemmo. Lowo geya galaxxeemmo kalaa Dejene. Ishi kalaa Saami lowo geeshsha galateemmohe. Xa tenne konne coye la''ate isi mikinaatu isi maati konnira togoonni kageeshshi manni daye kagee ooso aja ooso dagge beteley Addis Ababu katami giddo togoo huneeti giddo leeltara mayira chaaltu? Ergixa wolu manni wona yinayihu kuni timirtete dayihu loosaahu hakkiicho hee'rasi lowo geya danchate. Ayehu gedeno ikkiro mannu hakkiino saenna wolu aye mannino Sidaamu Itophiyu giddo ayewano hare kaeentinni aqimesinni loose gobbasiitina lopha asfallaagete. Mitte akkawaawera calla duunamme hatte akkawaawera calla hee'rano waaga diafidhino. Mannu akkawaawesinni irgixi bire ninkeho mannu milli yaannokkihu aqimesino gobbano shaqqado ikkitinohura yawu intayire hoongoyekki daafira weesenna waasu noo daafira bununo duuchunkuri hakkeeshshi geya manna qarrisewori dino. Xa ati wona heettonte gede irgixi gaxarete noo mannino ikkiro baatto miseno bire gede uyitaawiichinni qannassiyo ilamano haylete batidhiyo. Tini ooso aja dammo tamaartara katama daggawo katamu heeshsho rossawo galagalte gaxarete hadhe ka'entinni heera insarano dimacha'awo. Xa yinayi garinni duduwu iillaanke garinni tini roore ooso sammite gaxarete dagginota ikkitukkinni mite indoomi timirte tamaartiyoreeti. Timirteno tamaarte kayinni mite Amaarinya nafu gara coyi'nayi gara affiyokki oosooti. Addis Ababa marriro woyyewori nooha laweenna dagge ka'eentinni konni coyi giddora e'awo. Kuni coyi kaimasinna hundisi eelaati noohu, ayidde Sidaamaati noohu. Wona atino yoottona konni albaanni irgix babbaxxewo gashshooti yannara duuchare kullayihu jironke togooti, Sidaama dureette gobbaati, togooti, ninke gashshoote afi'nummoro baqqa kune meere ikkinayi gedeeti yinayi kullayi keeshshino. Irgix gobba hatti afidhinoti jiro shiima di''ikkitewo, mannu hakku umisi koye daye xa wona busha gede ikke yinayi manni umisi jirote anfoommero. Konni mannira looso kalaqa, tamaarsiisse, harawo manni umisi wolqa afire harawo gede assa halaafinnete afidhino. Hakkii sa'uta kayinni irgix tini yanna adhaworicho nafu ikkiro beteley xa togoorichi ikkaa wote nooti beteley Sidaamu aana heedhawo immeeje bexaam bushaati ikkitawo. Bushurichooti balaxe duucha hige leellanno. Mannu kuni xa wona ittonte gede mooruyiwa eao mariro hakkiicho ofollaawori dino, itaawori dino, haaraawori dino, amo anewa ofollie gamba assaawosihu dino, tamaaraawo gede timirtete loosiisa leellishaasihu dino. Mare kaeentinni konni katami giddo leelle qarramaa wote yegid noohu hakko doogo galaawo, galaawo wote yawo doogo galtaawo soye xaaddaawo. Hakkiicho yinanni wote kuri xa sijaaru isi shiimareeti hakkii sa'e diraage nafa adhitawo, konne qoolla xuuxxawo, sagalete mine marte huuccidhanna kune Sidaamu ooso daggu huuccidhawori yinanni gede kageeshshi geeshshaati ikkite usuru mine marriro wona heettonte gede kiirote batinye ikkite leeltawo wonjala loossayti yinanni. Kuni shiimco yanna giddo togoo ilama kalaqa chaallohu mikinaatu maati taata tenne umi darajinni gashshootiho hakkiicho noo manni halaafinneteeti. Kuni Sidaamu wona heettonte gede mitte ama ilte oosose lossidhe aju batiro tamaarsiisidhe mitte wuxxeetira iillaawo etaawote Addis Ababaho marte ka'e ooso tini togo ikkite busha gede ba'e xa kuri reeturono hiikko reeturo dianfayi ooso tenne. Seennuno hee'rara chaalawo konni giddo togoo gudaati iillara chaalawona togoo gudaati iillaawokki gedeeti duucha woyte tenne aja ilamara balanxe qidimiya uyine looso akkawaawesira kalanqe hadhawo ikkirono dammo muya afidhe loossara chaaltawo gede ikkite umonsa chaalte hadhurooti woyya. Hadhaaworo mamira hadhaaworo afa noonsa. Ayewa hadhawo mayi aggaaxxamaansa hiittoorino yitaawota tenne baala affe hadhawo gede assitawo kifile hee'ra noonsa. Beteley tini xa woxxaatetenna marichi dipaartimentenetiki hakko hoggaa dilawaena konnira togoohurichira seekke laa hasiissawo. Kuni coyi insarano ikkiro gashshootu aana noo mannira umi coyeeti ikka noosi. Mannu mitte akkawaawe ha're wole akkawaawe maraa woyte haarawosi mannino hasiisawo konne manna. Raga kulawosi hiitto ikkaworo kowiicho sammite dagge aqime nookkiha woy hakkoye caamma fiinanni gara nafa afiyokkihu sammi yee daye kaente hakkiicho Addis Ababa eoommo calla yee kae togoo adagira tagaalaxaho gede kulawo mannino hasiisawo. Konni daafira hattoori hoogiyo daafira xaate kuni coyi lowo geeshsha angayi fule lowo chiggire geeshsha iilleenna xawone hattoti Sidaamu ilama ikkitewori mannootu hakkiicho gamba yite Sidaamu komunite maamara uurrisse xa hakkuyi widoonni kaa'lo jammartu. Hiittonte gede lowo geya galantayi mannaati. Tini uminsanni kakka'e ayino xixxiiwinsakkinni tenne looso loosse ooso tennera ajo batiro qaale rossawo gede mitu mitu maa assa noonsaro hiitto ikka noonsaro ayinni xaaddaworo tamaare e'aworo ku'u ku'u sagale hakkoye hoogge reetawokki gede assinanni gara tenne ajo batiro assate assiteworichi shiima dikkewona insa lowo geeshsha galantayireeti. Konni daafira xa konni coyira insa calla ikkikki kunni halaafinnete la'awo duuchanka la'awo balaxxe umi daraji yaani wona ummonte gede mangiste la'awo hakkii saia kayinni Itophiyaawe baalanka la'awo hatte gobbara noo qarra konne manna hiitto assine kaa'lino yitawotina atino xa dancha gede kayisootto gobbano Sidaama ilama ikkiwo mannino ikkiro teni konne coye macciishshaahu beteley aye gedeno ikkiro konne qarrammo manna kaa'la lowo geeshsha Maganu widoonnino danchate. Ergix xa techo yannara uyitewonke information insa ledo xaandeenna togoo kaa'la hasi'neemmo kaa'lo dagguro kawa e'u yitawore anfoommori dinona gedensaanni anfummoha ikkiro ninkeno shiqinsheemmo. Hakkuyi ka'anni annisino konne information Sidaamu community Addis Ababaho nooti biiro afidhino higgete mazaggawantinote yinanni duduwooti macciishshinoommohona insa widoonnino qolle wole widoonnino kaa'linanni gari hee'riro tenne ooso kaa'la hasiissanno gedeeti ammanneemmohu. Hige mangiste callateno ayirrara chaalawona konne manna konni qarri giddoyi fushsha lowo geya hasiissanno. Balanxe ka'ne aju batiro qaale rossanno gede gobba tenne daggewotera hiitto ikkite heedhannoro hakkoye listiro loonsayino ikko barru loosono ikkiro loonse ka'ne dagge mine karaayya'e heedhawo gara mimmito woy duuchu gamba yitino mitte heedhawo ikkiro hiitto ikkite mimmito kaa'litayi ku'u ko'oye kaa'layi lophawo gede afidhu saanteno mulla ba'awonsa gede hiitto assite codhitaworo kuri tamaarsiinsayi rosiinsayi doogo tenne ajo batiro hatto assinayi kaa'la danchate. Hakkuyi albaanni kayinni lowo geeshsha asfallaage ikkahu ko'iicho buichosiiti beeshsha hasiissawo. Kuni manni daanno woyte mayiraati daanno yitawo xiyyaaqe seekkine la'ne. Daannono ikkiro daa busha ikkitewo yaa ikkikkinni mannu ayeewano hare loosa garahona qixxaawenna afe daanno gede assa asfallaage ikkitehura tenne ayeewano Sidaamu giddo noohuno daddalaanono ikko birra afi'rino mannino ikko hakko Addis Ababaho hee're tenne community umise noota afinokki mannino nooro xa'misiise mare kaeentinni konne manna kaa'liro Maganuno baxaate. Tini kaa'lamate laanne qaaqquullu kuni mulla gede ikkite ba'aokki gede, beetesewe lowora hexxiteori mulla hee'ra ikkitawo gede kaa'la hasiissawo. Tini ooso seekkine amandoomero ninkerano jirote, gobbate jirote, Itophiyaho wolqate. Xa kayinni shakime ikkitewona tenne lowo geeshsha manninkera saassaba hasi'neemmo. Saami layinki aristera sa'nammora alba haranchuyi 5 daqiiqi 2 yaattori hee'riro yaatto hakkuyi ka'a aristenkera sa'neemmo. Lowo geeshsha galaxeemmo kalaa Dejene. Haranchunni wore saeemmoti maati? Beteley Addis Ababa nooti Sidaamu muuraane woyine afaammanni togoo qarra la''a woyite insa calla diile assa dihasiissawo, halaafinaatensano fultanni ilama baalate kula hasiissawo. Mayira alamete mannu hee'rannohu umisi mittichu calla loose ikkikkinni qarrammoha dayinowi kaeyowi gamba yee mimmito kaa'leeti lophe saeranno. Konne ikkino daafira Itophiyaho nooha Sidaamu gashshootirano egensiisa danchate, wolu gobbaano mannirano egensiisa danchate. Politiko insa kisaakki doogonni natsa ikkitino doogonni egensiinse manna qarru giddo fushsha lowo geeshsha danchate. Konne dea dihasiissansa, assiteyohu lowoho, kayinni ilama gonnensara uurritawo gede assa hasiissata hattee qaagise saeemmo. Lowo geeshsha galaxxeemmo. Ayirradda macciishshaasinenkenna laasinenke, tini qixxaawo ki'newa shiqqannohu Waashingitenete nooti Saati istuudiyonniiti. Hasaawanke qaxxalleemmo. Layinki aristenke xa wona albaanni kullummonte gede doorsha la''aate. Doorshu ingidi kuni xa tayixe dayinohu leekki marro hige dayino doorshaati. Ge su'ma leekkiholla ino ikkiina umiho yaate chaallayi saiha ontenka doorsha kullanniha Ihadegi yinayiti dirijjite konni albaanni woyyaanete marra'antaati, woyte xibbuyi xibbe qeeltayi, woyte honsayina meete aleenni qeellummo yitayi, yawu e'eyo woyte qeelanturono giddete wolqate adhitanni keeshshiteyo. Ikkiina mula su'maho gobbayidinni birra afi'ratenna yawu moorate maccaawonsa gede dogge mircaho yitayi keeshshiteyo. Ikkiina mircaho yinayiha di''ikkiyo horontanni. Mircuiti konni albaannino woynim doorshuiti konni albaanni hasaambenna kulle sa'nummonte gede dimokiraasete heellichote gede ikke la'amanno. Irgix hakku xa marranxayi barra calla ikkikki piroosese umise hidete umise umi jammarte mannu poletiku paartenni tadaraajja'a ta poletiku paarte tadaraajja'a yaa mitte ayinete amalakaakete afi'rino manni gamba yee mittimmatenni mitte dirijjite uurrisi'rata uurrisi'ra dandaa umise mitticho dimokiraasete qaafooti. Hattoota dirijjitta bire konni albaa noo gashshoote hooltanniiti keeshshiteyo mulla su'maho insa la'e laafa laafa dirijjite ikkiteota agurte daggurono mircaho wolqate adhineemmo yite xaraa yiteota ikkiina shimare xankarri tawo dirijjite hatte gobbara tanqasaaqasawo gede assitayi mito usurtayi shorritayiiti keeshshiteyohu. Xa kayinni la'nayi garinni miidiyuno natsa ikkiyo yaa chaallayi more or less poletiku paartootino hasiri manni hasiri gede tadaraajja'e hassaabesi gallatsayi no. Mannu irgix tsaxxituneetu umisi taragaaggaeokki daafira ikkiina hasiriro salfe asseemmo yeennano xa kuni dhibbuno no daafira ikkiina hoolloehu hee'raawo woy hollonke heeraarayi noohuno noona. Gini kayinni albinni la'nayi wote woyyimma leeltayi no. Tini yawu yanna umiseno yinayi hee'noyiti shigiggirete yanna ikkiteyo daafira mito mitore wo'mano hoogiro hidetete woyyawo yineeti ammannayihu. Ane lao gede ikkoommero kuni mirci irgix tini yannaseeti yee diammaneemmo. Mikiniyatum mitto mirca togooha beteley gobba axaqaalay Itophiyu gedeetera dimokiraase umi yannara eksersayise assitara halchite no hizibera gobbate xaxxitu hee'ra noosi. Hizbe xaqlaalla kuni mircu maati tawota. Turgumese seekkite affe coyi'rante wodhoseno wodhite, xa tini wodho higgete yinanniti konni albaati Woyyaane abbite qarratse wortino higge hattee aanaati xa qarramme gurdamme ise aana hee'noyi daafira, kuni mannu wodhino higge mangiste umise heedheenna baalankare biddi assi'ne ha'noommero lowo geya danchaho. Hattoorichi duucha woyte digaxxamaho yaa ikkiina ikkoommero hattooti. Ikkihano ikkiro xa kuni doorshu dayino iilleno xa tenne icu ikkawo manni tamazaggawino, hakkii sairono dammo xa kuni manna icu mazaggawa jammarre hee'noonni, mircu kampeenyeno jammarante no yaate. Xa konni daafira ninke hizbe beteley Sidaamu seekke afa noosihu maati? Mannu duucha woyte kuni lemiina lama honse sajjoo diro wo'ma mitticho paarteeti gadda'ayi keeshshitino. Hatti mitte paarte qawalete jammare, worada, zoone, killile, mangiste federaalete jammare, polise gattukki, makalaakawu gatikki, marichi baalare mitte paarte amadde keeshshite. Mannu looxe hasi'ranno. Hakkawaro xeense gobbate daggu waro ilantino ooso geedhitino, xa kuni ilte ooso te'annuwa ikkitino. Hakkawarono manni jajjabbu dino goofe harino. Tenne hibretesebe giddo xa togoo iddile daggu woyte xaano macciishshinanni hee'noommo maati? Kuri mannu guddunke, hizbete dihassaabbaareeti, mooraanote, togo assitu togoore mannu coyi'rawokkiri dino, yaannokkiri dino. Insa balaxxe uminsara adhitawo, duroo'mitiyo. Xa kuni bire insa baala ikkiyo katama hoteele afi'riyo, nigde afi'riyo, bire mitticho saante afi'riyokki manni mitu doggoma astamaarooti dagge hakkiicho silxaanete shoomante fultawote miliyoonere ikkite fultawo. Didaddalteetina moorteeti. Togoo gashshoote haadhe daggeyo mannooti xa techo dagge xaano galagalle ninke qaxxalleemmo silxaane taawote kuni manni maahoyyena qaxxalle xa yaa maahoyye kaddinay gashshenke hasidhini gede yaa dee'ni ninke woyyoore hasi'neemmo yaanno ikkiro mircu dihoogiyo. Sidaamu giddo 2 3 4 10 hakko mircu paartete gubae assinayitera 15 paarte geeshshaati mazaggawantino yinanna macciishshinayihuna hakkeeshshi paarte no. Konne ikki geeshsha mannu hakkoye mooramano baxaawu bilxiginnahono yiiro woyyiteyono yiiro albinni xa bashsho Ihadegi ikkite xa bilxiginna ikkite su'ma soorradhinohura woyyiteyona insa yalla gashshitonkena yaanno ikkiro hakko mannirano maraxa mitto coye. Dee'ni wolu woyyiyore abbaankeyo hee'rawo yaannoha ikkirono hakkuyira kayi afa hasiissawo, xa'ma hasiissawo, maati mircu kuni marichiraati assinayi hee'noonnihu? Xa kuni ise seekke afa hasiissawona xa konnira mitticho ayiddi daannonke kulaonke gede maati? Mannu indoo mitu mircu kaardeno dimazaggawameemmo yee sammi yee giwino, biltsiginna dimaranxeemmo yee giwiyo mannu. Hatti kayi gowwimmate. Ayeno ikko manchu maranxono hoongo miraawo kaarde adhine wole paarte siitteeti nooti woyyiteyooti. Wodammonte gede hakku biltsiginnano woyyiyo ikkiro baxeemmo yaannoha ikkiro maraxate mabtesi beteley tenne dimokiraasiyawe mabtesi xaqqa'ma hasiissawo. Xa konni tini iddile sa'uro gana 10 dirooti agadha hasiissahuna beteley xa tini hatti rayi yanna cufantukkinni mannu rayi mattaawoqa adhe mazaggawame mirca maraxawa dancha assihoro dancha assitino yaa, busha assihoro kayinni mircunni tuge kare huna. Hattoo mirci tenne iddile afire hee're mannu gedera mulla raaranna canca waaga afidhinokki daafira manninke tenne seekke afoo. Miidiyu umisino garihu dino, miidiyu hakkiicho xa SMN yinanniti hakkiicho nooti ise daayirekterichi biltsiginnu paartera mircaho kaino tawokkayochi mikir ቤት. Kuni xa natsa miidiya di ikkino. Togoo miidi mitte paartera wukiraho kao manni hattee miidiya amade hee'reenna hakku miidiyu natsa ikkawo yaa mulla kapho. Konni daafira miidiyu umisino natsa ikkiyo huneeta kalaqate woyim wolu miidiyarano ha'ne loonsayi gari hee'riro duuchu xiyyaaqe kayinsayti noona tennera kayi tamaarro mannino ikko Sidaamu axxaqaalayete xiyyaaqe kayisa noosi, mircu koyera noosi intereste leellisha noosina Saami hanni tennera nooheta hasaawekki ranke assino yannanke hadhayi no daafira yanna shiimatenanni wole woyte hingeemmo galagalle. Lowo geeshsha galaxxeemmo kalaa Dejene. Mirca yinanni woyte. Mirca gashshanni noohu bushahona wole karre wodhino wole wodhine so karro yaa ikkikkinni daannohuno danchahona yine iso calla yaa ikkitukkinni mannu mirca dancha loosahano busha loosahano indegena lae kaentinni mirca maraxire soorrira seero galagale wodha maftete. Tinneeti demokiraase loossawo hakkuyi ka'a diloossawo hakkuyi daafiraati mircu hasiisawo. Wole widoonni laittoha ikkiha ikkiro mircu mirca maraxantara hasidhannori mircu xiqime seekkite affiyo. Maraxxaranna gashshaasincho maraxidhe gashshaasincho woroo heedhannori mircu xiqime degenti. Lowo geeshsha mararsaa coyeeti. Ga'a assini gede assine coommaareno qaraaraareno woraqatu xaanxe abbine ashshange adhe yineenna adhe 5 diro hee'raa woyite gungumaa hee'rannoha ikkawo. Hatteenni fulate xa mircu hasiisawo. Kunniraati mircu hasiisanno yineemmo. Wole widoonni qole kulate hasi'nummoha ikkiha ikkiro Itophiyu Sidaami gobbara lowo chiggire noota wanaatino kulte saootto. Duucha woyte dagaaggamma hee'noommona kayi qolle mayra qolleemmo? Mannu 5 diro heeraa heeshsho seyiro qawaaxxiraa giwiro wi'laa heeraata ikkitino daafira xawo kula hasiissaa daafiraati qolle qolle kulleemmo. Kunni ka'ano qolle kulleemmo. Kunni maaraati yite hasi'neemmo xa tenne yanna noo giddo kunni mircunni marcho gatinsaayiro kulammora dandeemmo. Mircunni mooraano nooro mooraano hunate dandiinanni. Mussanya hunate dandiinanni. Zaranya hunate dandiinanni. Mannu digire injineerimmayita tamaare gubbote 10,000 kaffalaa hooge mare gaxarete manqise uma assa siraati kuni gata hasiissanno. Hakkiichino sa'iro mannu egenno tamaare kaeentinni dokumentesinna woraqatasi masse leellishe kaeensa lafe adhankunni timirte afire hee'renni mare kaeentinni loosaanowa namu woy jaalu hee'ra hasiissaasi woy garesi hee'ra hasiissaasi woy gubbo itisa hasiissaa. Kuni hoogiro mannu qarxarama dandaanno. Konne ikkino daafira mircaho woyyannonke yee mannu kalaqiro kunni umisi giddonni fulara dandaanno. Wole widoonni qole kulummaha ikkiha ikkiro demokiraasete yinanni siraati halchineenna daye didirrawo. Demokiraasete yinanni siraati dudumbeenna daye didirrawo. Demokiraasete yinanni siraati loonseenna daye dirrawo. Hakkunni giddo mircu mittu. Mitto lawishsha kule saummoro ጠቅላይ ሚኒስትርchu Itophiyu Abiy Ahmedihu beete mangiste loosara sai woyte demokiraase diriirseemmo sayo. Gin beete mangiste ei woyte demokiraasete doogo danqara worte cuffannori already giddo e'e ofolte no. Kunnira mannuno xaadaata hodhiteenna loosaatano hodhiteenna fulaatano hodhiteenna hakkoye qeeleeti saino. Hakkoye mare paarlaamaa kule gashshaati dandaammona qarru noona yee fule ha'ra dandawo. Kayinni mircu amade ilo daga Saami ይቅርታ yannanke daga ikkino daafira lowo waaga kaffale kule sae techo biltsiginu raayyabbio biltsiginu raayyabbiooti hiittootero biltsiginna harissaanori afa hasiissa waaga kaffalle nassete ledo tewodaadarre abbinoonnihu haranse kuleemmona daqiiquno goffiro ይቅርታ seena SNM wona yaattohu paartete giddonni hassaawesi masse shiqishiyoota miidiyaho sayinsoonnita dirriseete hooltewo yinanni hee'noonnihu. Gana mirca maraxantukki xa loosa jammartiyo mannu hassaawesi ku'le kaeentinni konne looseemme dagate beeqqaakki gede assa jammartiyo. Togoore assitaari already dancha ikkiyokki daafira konne qoropha hasiissanno. Manna maftensa agara hasiissanno yitaate kuleemmo. Tenne daggamme kulleemmo wole yannarana galaxxeemmo. Lowo geya galateemmo Saami yannanke shiimare hadhinohura ikkina tini ariste galagalle daggawo yannara umi ariste assine safa assine hasaambeemmona ይቅርታ ayirradda macciishshaasinenkanna la'aasinenke tini qixxaawo ki'newa shiqqayi keeshshiteehu Waashingtonete noo istuudiyo isaatitenniiti. Daggawo lamalara wole qixxaawonni shinqammo geeshsha keerunni keeshshe harinsitinoonninkehura lowo geeshsha galantanni'ne keerunni neemmo. Tenne qixxaawo tekinikete kaa'liyonkeha Sewunnet Temesgeniha lowo geeshsha galanteemmo keerunni.